delle formazioni delle due squadre. San Giovanni, numero 1 Aiello Francesco, 2. 38°. Cazzo! Qua stiamo bombardando, è un gol! Un bombardo qua! Cosa c'è?